Hello, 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 guys. Hello, guys. Hello, guys. Maupay nga kulop sa iyo ngatanan. Update tayo, update. Maiha na waray kit paka-video niyan. Niyan la nagka-time. Niyan, kasasarado ko la san kuan. Ga-out pala ak. Yan an kantin mo, sarado na. Yana. Yana, an sayo. Uha. Yan. An tupad namo, yadi man liwat. Para sarado na. Adto, adto. Kuan kit niyan, June. Ay, diri, July na. July 5 na pala. July 5 kit niyan. Una iton, sarado na kami didi. San hi-open iton doon, na atubang san dagat. San Sinirangan. Niyan, nara na, sarado na. Mahirap na dito ang signal ngayon. Ayan, ikot tayo dito. Pasada lang tayo sandali. Kay mag-out na ako. Na dinhi sa may kusina. Ayan na. Ito san nga kuan. Yaon iton ginhinimo doon nga hagdan nga natuyok nga hagdan. Di pabawbaw. Iton doon. Iton. Mga dikit kay gawas kit ko na nga di sa may tan-awon ta an dagat didi, ito kanira ginhihimo nga kuan. Kanina ginhihimo nga tulay-tulay kuno ti padagat. Ito nira na kanira ginhihinimo. Kaya nga dikit. San hi pagsiling ko sini nga di. Buhos pala sa salog sa ilarom. Niyan ambot ko nano na. Taod-taod naman adto. Ngadto, ngadto sa ilarom, kuan ito, ngadto, parking, basement 1, basement 2. Tibagawas ito ngadto. Ngadi ra kit sa ground floor. Ini na kay makuan an sudang. Patalikdon pa. Oh, open siya. Yan na, oh. Tawan ta daw didi. Uy, uy. Yadi na yan, dara ko, uy, uy. Saliknan na. Hala. Ito na yan sa ilarom an kuan. Hala. Yan na pala, ayan. Dara ko pa ini nga hiramuon. Yadto, wara na dun kakit-i an ilarom. Adto na sa second floor na, ground floor na ini dihan. Buruhusan. Adto na sa ilarom an kuan. Tikadto ini sa dagat, o, tulay-tulay ini ngadto, himo ini nga tutulay padagat. Ito na siya. Ano din sa bawbaw? Oh. Ayun. Ito niyan, ang kanya kalagayan, July 5, 2025. Ito, balik kit sa kantin kay kuhaon ko na gamit. Hagdan. Ito. Dali na la ini dihan mahuman nga trabaho san amo dihan kuan. Mga anytime, pwede na, anytime, an kantin wara na. Magsasarado na. Kay wara na dihan an mga admin. Ito. Kan tratrabaho, ito na la nga buruhusan ngadto sa may kuan, dagat. Okay, balik kit, balik. Adi nak dara. Okay. Adi kit pagawas na ini. Bye-bye. See you tomorrow. Balik ako bukas. Sabado sa kulop niyan man. Uli sa balay. Mabalik buwas in Domingo in kulop liwat. Madikit. Luho nga hagdan. Adto sini ngadto basement, parking na niton basement 1 and 2. Iton. Nadikit, tipagawas man kit. Amo ini dihan an runway. Daanan ng mga sasakyan papunta sa ilalim. Ito ang ilalim ng ano, building. Oops, gawas. Yan, palabas. Ito lang kita kulungan sa gwardiya.